naidi hinkhe जों tini postposition एबा wasam tamono होन नायलायानो हिnkhe postposition no saimanna sikang sinimari tamono होन abono saiman laikhe tebo jakogo haike sinimari tamo naidi sinimari wngkha je seitai bosob kokthai ni ulo thepajagoi gotal kokthai swnamo bono hino sinimari romdi akashni tuimao ni satanio akashni ni satanio tuimao ni satanio ni te omari nukjago abo wngkha sinimari ni phunukmari haike postposition eba wasam ke bahai abo khe tamo hadi जों abono bo sukroboi nailaifinai हिंके वासाम वंखा kokbutango जों omohai kwbangma jatirokot kokthairok samungo phunago je kokthairok mung slai kokbakni ulo eba kokbakni ganao achugoi kokbutango phunangjak kokbakrokni bisingo kaisa halok kwrwngdio te a kokthairok saksasung bo kokmangana wngwi mano abo hai kokthairok no wasam hinjago nong o definition video post khai seinadi video kajaroi kolom khata nawi seinadi haike muitu narakdi sinimari hinkhe kokthani logiwo thepajak gei thancha wngwi kokmangdio wasam hinkhe kokthai bai thepajak yawoi kokthai ni samo achugoi saksasung kokmanggana wngwi mano hinkhe nong tolao nukhana wasamni phunukmari rijak oro bai phasing tui hai thani aba hairok phunukjak Genrong o phunukmari bai wasamni definition no gothok rwui nainadi hinkhe case marker eba postposition ni phunukmari oro nong nugui mankhana norokni himajagao oro ni sinimari nukjago wasamni phunukmari nukjakhana ani logio phaidi ani logi phaidi hinkhe oro logi wngkha wasamni phunukmari bo saksak kokthai bai thepajak yawoi kokmangana wngwi basawi tongo kokbutango nong nugui mankhana oro hinkhe hadi nong no sawono mobile ni google chrome khulukdi hinkhe google chrome khulugoi khulungmani ulo iko haike nukjagano hinkhe nong oro search bar o ok khaidi search bar o ok khaike kai oro sidi kokborokni hayung .blogspot.com o website norong prefix wasam eba postposition tamono hoन amo nugui mannai thangnai video ang o website ni kongno samani kei konorong haike nukhana haike thangana haike khulukdi ke scroll down khaike kai nukjaknai tolao haike ni haike thangdi koron nukana ro ko faina postposition nong nugui makhana postposition okay abono naina bagui nong nukhana tolao read more tongo or click khainai click khaimani ulo taise phaifina hai okay scroll down khainai tolao dikyo ei konom nukhana postposition and wasam okay nong oro nukhana ko phunukmari rok rui khaijak details khai sukrugui sajak kenrong oborok no nai mano bujiya tongkha kai oborok no nai phunukmari rok bujak oro nong nukhana ko ke oborok no naidi oborok nai poriwi bujidi hinkhe oro haike thang kongman swijak tongo oro berem khai kokbutang khai swijak tongo postposition no tui te oro sinimari no bo kisa sukrubi sajak tongo hingke rong naina khai nai mano o jaga o hingke kun problem tongkha kai sadi ang o link ni video bo video ni description o dirunai tolao
hinkhe bujiya tongkha comment rok khlai di sadi tei swngdi jotono no hambai.